Соьлжа-ГӀаларчу мэре дийцаре дина туристашна леринчу дресс-кодах. Нохчийн шарахь хета бахархойн менталитет ца догӀуш хила деза иза аьлла. Билггал и бохург хӀун ду, къастийна дац. ТӀаьхьарчу масех шерашкахь кест-кеста гӀерта регионе богӀучу хьешашка духарца долу гӀиллакх лардайта. Нохчийчоьнан туризман министралло сих-сиха зорбане доху дресс-код муха хила деза хоуьйтуш документаш. ОьхьазДухар тӀе ма духу олу зударшка, мугӀаниг цӀа къастадо, амма кхетадо, тӀаьхьа оьзда хиларе терра атта хир ду шуна Нохчийчохь. Пхьуьйш доцу кучамаш, шорташ ма лелае олий тӀедожадо божаршна дукха хьолахь. Стохка оцу тайпа, амма билгалдаьккхина декхарш тӀедохкуш документ арахийцира ГӀалгӀайчоьнан Джейрахан кӀоштахь. Цу тӀехь аьлла дара духарца бусулбачу мехкашкахь долчу низамашца хила беза тӀебехкинарш. Зударийн духар паргӀат хила деза, тӀелетта а доцуш, чекх са а ца гуш, доца а доцуш. ТӀелетта жинаш йоьхнехь, туника хила еза цаьрца, дара яздина зударийн-туристийн дресс-кодах лаьцна. Шорташ ма лелае хьоьхура божаршна, хӀунда аьлча меттаза, дастаме ларарна, уьш ГӀалгӀайчохь бераш бен лелош яц. Иштта божаршна хьоьхура букъ накха а ца Ӏехьар. Оццу шарахь иштта хьехарш тӀехь долу кехат арахийцира Дагестанехь. Дихкира зударшна йоцу юбкаш, голал лекха кучамаш, тӀелетта жинаш, чекх са гуш долу духар лелор. Иштта боккха кач, йоцу майкаш, гай Ӏехьар. Хеча я жинаш ца йоьхча ца Ӏаш делахь, туристаш зударшна тӀедожийра ГӀалгӀайчохь санна тӀехула туника йохар. Йовлакх хила дезара коьртахь. Йоцу шорташ, майкаш ма йоха аьлла дехар дира божаршка, къаьсттина ярташкахь. 2020-гӀа шарера дуьйна алсамбевлла Къилбаседа Кавказе оьху туристаш. Эксперташа дузу иза пандемица, иштта Украинерчу тӀамца, дуккха а Оьрсийчоьнан бахархой кхечу пачхьалкхашка баха таро ца хиларца. Оьрсийчоьнан туроператорийн ассоциацин зеша оцу агӀор оьхучу туристийн терахь лахделла 35 процентана даханчу шарца дуьстича.